يا ربي أنت الغادي يا ربي.
النبي محمد. Rindunya deku kepada bumi Madinah, takkan terubah walau sudah ziarah. Sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah.
حبيبي رسول الله رحمة
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد خير الورى جميع المحاب، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد للرحمن أرسل بالهدى ودين حق مصطفاه أحمدا، صلى الله على محمد، وله انتقى من خلقه ومجدا، ولم يعظم مثل طه أحدا، صلى الله على محمد. فالحمد لله الذي من به فبه اعتلينا وحوينا سددا، صلى الله على محمد. أرسله
فينا برحمته التي عزمت فحزنا منزلا متفردا. صلى الله على محمد. اختاره فهو المعظم شأنه وهو الشفيع الأعظم الأسنى غدا. صلى الله على محمد. وله لواء الحمد تحت ظلاله رسل الإله وكل من قد وحدا. صلى الله على محمد. ومقامه المحمود وهو محمد. والحمد للرحمن دأبا سرمدا. يا ربي صل على النبي وآله والمرسلين ومن بهديه مقتدى. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. صلى الله عليه. يقوم آدم نال تكرمة به وله الملائك ربنا قد أسجدا. صلى الله على محمد. وعلى قوائم العرش رأسم محمد. اللهم صل عليه. مع الإله فبان رتبة أحمد. صلى الله على محمد. وبه دعا متوسلا فأجابه بالولد الأزكى قبلنا الوالدا. صلى الله على محمد. ولم يزل متنكلا في الأكرمين وكلهم لله جل وحدا. صلى الله على محمد. والله يكلأه بعين عناية حتى تلقاه أب قد مجيدا. صلى الله على محمد. إلهي فحملت آمنة بالمصطفى كان فخرا أمجدا. صلى الله على محمد. ولم تجد ثقلا ولا ألما وكم قد شاهدت آيات تسمو سعدادا. صلى الله على محمد. هل سعود وضجت الأملاك عند الوداع بالتسبيح قد فاد الندى. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقي ورضا نفسي وزينة عرشي وبلادك لباتي. صلى الله عليه. في ليلة الاثنين عام الفيل في شهر ربيع أبرزت شمس الهدى. صلى الله على محمد. قطيع السر مكحولا ومخطونا بهيا للمهيمن ساجدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. يا خير من جاء الوجود تحية. الله الله الله. من مرسلين إلى الهدى بك جاء بك بشرا وَ
بشر الله سما فزينت وتطوعت مسكنك الغمر زانت كبير الخلق العظيم زالت كبير الخلق العظيم سمائل يرى بنا ويوله الكرباء يا سيد السادات يا با Yeah.
Oh,
Indonesia sopan santun berakhlak mulia, Pancasila ada dalam darah, ajib ajib dos Indonesia raya. Bagi semua putri Indonesia sopan santun berakhlak mulia, Pancasila Thank you.
طلع البدر علينا Oh.
Festin, subhanallah. Mungkin yang di belakang pentas kita fokuskan ke depan, silahkan ngajinya biar sempurna, jangan di belakang ya. Tapi yang mau di belakang juga gak apa-apa, karena mungkin sudah sempit. Terima kasih pada teman-teman yang masih aktif. Saya sempat ragu tadi karena diguyur hujan di Kuala Dua, sampai di sini alhamdulillah. Alhamdulillah, masya Allah. Sempat hujan juga, masya Allah. Malam tapi enggak ya, alhamdulillah. Terima kasih pada teman-teman yang masih dari grup-grup yang istiqomah, luar biasa sekali. Terima kasih pada grup SMS yang tadi malam saya minta maaf. Akan diadakan milad saya enggak ngerti, tapi kalau ada tamu saya enggak bisa, seandainya dari awal ya enggak apa-apa. Saya minta maaf karena kondisinya tidak mengerti. Dan terima kasih kepada Sahibul Bait, kedua mempelai yang sangat luar biasa. Ini kayaknya banyak dari kota, tentunya kita bahasa Indonesia saja. Bahasa Indonesia. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngerti cak Madura kabeh ini kaki. Coba teman-teman, ada kesian kadang-kadang datang kemari sementara kita berbahasa Tiongkok ya. Berbahasa Bangkok gitu kan, berbahasa Sekok Bengkok maksudnya. Ternyata ada teman-teman yang tidak memahami, kan kesian. Udah acara kayak gini ajib, sound systemnya bagus, kemudian suasana membahagiakan, ternyata sia-sia nanti pulangnya gak ngerti apa yang saya bicarakan, kan kesian. Nah, coba angkat tangan, kira-kira bahasa Indonesia atau bahasa Madura? Bahasa Indonesia aja ya, bahasa Indonesia. Ada yang gak ngerti ya, terima kasih. Ahsan kayak begitu. Walaupun sebagian yang dari kota itu, ini kalau saya pakai bahasa Madura yang halus juga gak ngerti. Walaupun dia keturunan orang Madura, karena mungkin gak sempat belajar di pesantren ataupun langsung kuliah dan sekolah, sehingga gak ngerti. Contoh saya sendiri kalau gak di pesantren gak ngerti dulu, gak ngerti saya. Nah, makanya belajar bahasa Indonesia yang fasih, belajar bahasa Madura yang halus, belajar bahasa Jawa yang halus, belajar bahasa Bugis, belajar bahasa yang indah. Dan semuanya itu bagus, gak ada bahasa yang gak bagus, semuanya bagus. Dan malam ini sangat istimewa ini, tuan rumah mana Syahira Gendo? Syahira semana? Pak Munara. Pak Munari ini masya Allah. Tahu gak malam ini kenapa saya telat? Di rumah itu keluarga saya ngumpul semua. Habibmu, Habib Ama, Kiai, ada 7 orang mungkin dari Madura, 4 orang dari Pontianak, 5 atau 3 orang, lupa saya berapa. Ya sekitar 10 orang lah, ustaz-ustaz dan para Kiai. Ini dadakan, saya gak perhatian. Tapi kan umi saya lebih perhatian dari saya. Ternyata abah saya itu wafatnya persis seperti malam ini, subhanallah. Ini malam haulnya saya punya abah. Jadi nanti terakhir ingatkan saya punya abah meninggal persis kok enggak. Malam ini tanggal berapa? 20 Sofar ya. Malam 20 Sofar, betul Ustaz Yusuf. Ya, abah saya itu meninggalnya bulan 20 Sofar. Persis jam 9:30 mungkin. Sekarang ya hampir sekarang ini. Abah saya meninggal seperti itu. Dan saya pada saat itu masih kecil. Dan tidak ada meninggalkan tanda-tanda mau meninggal. Enak kok. Memang sakit sih, tapi sembuh. Artinya sehat dan tidak ada tanda-tanda wafat. Dan pada saat itu saya masih kecil, hobi zafin sama teman-teman anak-anak muda gitu ya, dari tapi bukan joget-jogetan, enggak. Zafin sampai biasa-biasa saja. Saya hadir, kemudian sudah dikasih tahu abah saya meninggal. Dalam kondisi tidak sakit. Sehat. Artinya abah saya penyakit darah tinggi sudah lama, dan kemudian stroke ringan sebelah kirinya sudah lama, tapi kondisi berjalan sudah bertahun-tahun, tidak ada tanda-tanda wafat lah. Subhanallah, hanya saja di siang harinya memberikan isyarah, ternyata saya juga gak tahu, kita gak ngerti, termasuk ibu saya gak ngerti, termasuk saya juga ngerti, sempat pegang ke perutnya hanya sedikit sekali. Dan kami pada saat itu ada tamu, jam 8 malam masih ada tamu, keponakan saya punya abah. Abah bilang, jangan pulang, tunggu nanti sampai jam 10. Iya, jam 10 meninggalnya. Iya. Sampai jam 10. Enggak, Ami, kan panggilnya Ami sama abah saya. Ami, Nusin, enggak. Besok atau 1 bulan lagi saya kembali lagi lah kemari. Apa kata saya, abah bilang, enggak usah.
Yang penting tunggu sampai jam 10 saja, walaupun dia gak kemari lagi gak apa-apa. Tapi kita gak ngerti. Artinya kata Abah, jam 10 saja, seandainya besok, lusa, setah tahun lagi ente gak kemari gak apa-apa. Karena aku akan meninggal dunia. Hanya gak diomongkan seperti itu. Jadi para kaum sholihin itu tahu kalau mau meninggal dunia. Tahu kalau kita gak tahu. Maka daripada itu, terima kasihlah pada yang mengundang tepat dengan haulnya saya punya apa ini. Luar biasa sekali. Seandainya saya sadar dan saya mengerti dan saya ingat jadwal saya apa, mungkin malam ini saya gak terima undangan. Tapi saya gak sadar. Sehingga ya ini minta maaf. Di sana dimajukan di antara maghrib sampai isya. Setelah isya saya berangkat kemari. Karena memang jarak tempuhnya sangat jauh. Ya lumayan jauh. 1 jam lebih mungkin. Sehingga kebahagiaan di sini sungguh beruntung kedua mempelai. Nanti kita haulih untuk haulkan untuk saya punya abah juga dan kepada orang tua Haji Thohir, kiai-kiai yang di sini, dan mudah-mudahan pahalanya mengalir kepada mereka. Amin ya rabbal ya alamin. Ini kedua mempelai siapa namanya yang laki-laki? Hah? Fauzi. Yang perempuan? Mastuah. Masnunah, masyaallah. Fauzi wa Masnunah, ajib ya. Masnuna Fauzi, ajib, ajib, luar biasa ya. Terima kasih kepada Fauzi dan Masnuna, mudah-mudahan langgeng jodoh, senang dunia akhirat. Ajib kalau seandainya walimah itu mengundang sholawatan, karena memang dari dulu, dari zamannya Nabi Adam, maharnya itu sholawat. Jadi sangat identik sekali, sangat cocok. Makanya para jomblo dan para perawan-perawan yang belum menikah, niatkan kalau Anda nanti dipinang oleh calon suamimu, bilang sama dia, apa yang kau pinta? Tidak ada lain, kita undang sholawat, sholawatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya sholawatan sesaat, 1 atau 2, kemudian saya mohon izin, saya ke kamar mandi dulu, nanti sambil Ustaz Samsul atau kiai-kiai yang lain sambutan dan nasihati kepada teman-teman, saya akan wudhu, tajidud wudhu, karena saya tadi enggak sempat ke kamar mandi, langsung berangkat. Setelah para kiai turun dari rumah saya pun berangkat. Bahkan mobil mereka masih di halaman rumah, saya sudah berangkat duluan, minta pamit sama mereka, karena saya sudah punya janji di sini. Ya, kasih tikar enggak apa-apa, tapi wah anak muda, dikasih tikar juga senang ya. Ya kasih aja sini. Ya duduk. Tapi kalau di jembatannya takut ambruk itu, enggak tuh. Enggak ya, kuat ya. Ini tadi udah goyang-goyang, saya ngeri-ngeri ini. Soalnya badan saya lumayan agak kurus gitu. Nah, ngeri-ngeri mahal kiam tadi goyang-goyang, ternyata di bawahnya kuat katanya. Bilang ya duduk. Laskar duduk situ. Nah, kalau bisa duduk, pokoknya yang hebat lah, jangan kita letih, lesu, ataupun gak semangat waktu sholawatan ya. Insyaallah kita memohon pada Allah, mudah-mudahan malam ini barokah. Insyaallah ya. Fauzun dafid dunya, sa'duna fid dunya. Oh,
I'm
Amalan-amalan kita yang telah lampau selama kita ingin bertaubat kepada Allah, dan Allah akan mendengar munajat dan permohonan kita walaupun kita berdosa, walaupun kita ahli maksiat, walaupun kita ahli dzulum, walaupun kita masih jauh dari syariat Allah. Yang penting ada keinginan taubat kepada Allah, yang penting ada keinginan kembali ke jalan yang benar, yang penting kita mengaku Allah adalah Tuhan kita, agama Islam adalah agama kita, Nabi Muhammad Nabi yang penuhkan kita, yang diharapkan syafaatnya. InsyaAllah malam ini akan dijadikan malam damai antara kita dengan Allah. Bertaubatlah kepada Allah para hadirin, kembalilah kepada Allah. Allah akan membuka pintu taubatnya selama kita mau bertaubat. Allah akan menerima permohonan kita yang nanti kita mau bertaubat. Allah yang maha kaya, dan kalau Allah mengabulkan hajat kita, tidak sedikit pun berkurang dari kekuasaan Allah, tidak sedikit pun berkurang dari pemberian Allah, tidak sedikit pun berkurang dari kekuasaan Allah. Kita hamba yang lemah, Allah hamba maha Allah, Allah adalah Tuhan yang maha kuat. Kita hamba yang baik, Allah adalah Zat yang maha kami, Allah adalah Zat yang maha kuat, yang tidak pernah terkalahkan dan terbiarkan oleh siapapun. Anta anta ya ilahana, nahnu ya rabbana, amilna bi'adli fadlik, wala tu'amilna bi'adlik. Ya Allah, sambutlah kami dengan afiatmu, sambutlah kami dengan afimu, sambutlah kami dengan permohonan maafmu, sambutlah kami dengan maafirahmu dan ampunanmu ya Allah. Jangan kau sambut kami dengan keadilanmu ya Allah, karena keadilanmu akan menjerumuskan kami ke dalam neraka, karena amalan kami yang pantas adalah nerakamu ya Allah, amalan kami yang pantas adalah untuk siksamu ya Allah, tapi maafirahmu adalah maafirahmu ya Allah, pengampunanmu tetap pengampunanmu ya Allah, dengan pengampunanmu dan rahmatmu lah kami berhak untuk hidup di surgamu ya Allah, kami berhak untuk mendiami nikmat kuburmu ya Allah, dan kami berhak untuk berdampingan dengan kekasihmu Nabi Muhammad ya Allah. Ya ilahana anta raja'una, anta maghlubuna ya Allah.
Thank you.
ilahi. Duduk di majelis ini hakikatnya ingin dekat dengan Nabi Muhammad, karena orang yang banyak sholawat adalah orang yang paling dekat dengan Nabi Muhammad. Tidak ada ta'arud atau perbedaan antara hadis Nabi Muhammad, aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aktsarukum alayya sholatan, dengan hadis aktsar man aqrabukum minni majlisan. Kalian kelak di hari kiamat denganku, kata Nabi. Yang paling dekat denganku kelak di hari kiamat, yang paling banyak sholawatnya. Di hadis yang lain Nabi berkata dan bersabda, di antara kalian yang paling dekat denganku adalah yang paling baik akhlaknya. Ini bagaimana? Kata ulama, enggak ada perbedaan. Ini hanya meluruskan saja. Orang yang paling berakhlak pasti banyak sholawat. Otomatis yang banyak sholawatnya, yang tadinya belum berakhlak, pasti dia berakhlak. Maka dari itu, marilah kita yang belum berakhlak, baik itu sesama manusia terlebih antara kita dengan Allah, perbanyaklah sholawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Apa saja yang kita bisa, yang penting kita sholawat. Jangan sampai setiap hari, satu hari, satu malam, tidak sampai hitungan sholawat kita dari 300, minimal 300 lah. Kalau bisa 313, alhamdulillah bisa 400. Kata Habib Al-Ahla Sekafin Mahdi, barang siapa yang membaca sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, maka dia akan diberkahi hidupnya. Kapan itu bacanya? Di antara isya sampai subuh. Berapa? 400 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Coba yuk bareng-bareng. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Masa enggak bisa baca seperti itu? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hitung ya anak-anak, adik-adikku, abang-abangku, kakak-kakakku yang pulang dari pengajian ini, ada yang ke Siantan, ada yang ke Sungai Adung, ada yang ke Tanjung Raya, ada yang ke Kota Baru, ada yang ke Jeruju, macam-macam ya, SMS yang jauh. Antum hitung berapa sholawat yang antum baca. Dari sini sampai bundaran itu gak sampai, ataupun waktunya 400 itu gak sampai-sampai sana. Antum keluar dari sini ke depan udah 100, kemudian 1 kilo 200, 5 kilo sudah selesai. Kalau kita sholawatan dari Sungai Adung sampai ke sini, ya sudah lebih 1000. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ini dikatakan sholawat syajaratun nukut. Sholawat syajaratin nukut. Sholawat buahnya ataupun pepohonan fulus. Pohonnya uang. Makanya yang kepengen berkah sholawatan. Baca ini. Ayo adik-adikku yang masih nganggur ataupun yang masih kuliah, yang masih sekolah, nasibmu kan gak jelas ke depan. Ijazah itu gak menjamin loh. Doa, iya. Walaupun salah satu sarana untuk bisa dapat kerja adalah ijazah, tapi gak menjamin. Buktinya banyak S1, S2 masih nganggur. Betul atau betul? Betul. Haji Seladin saya yakin mungkin lulus SD belum tentu. Sampai yang lulus SD? Gak lulus SD-nya. Tanahnya banyak. Mungkin lebih hebat dari kita. Di bundaran itu mungkin 10M gak dikasih tanah beliau. Gak lulus SD. Betul atau betul? Bukan saya melemahkan antum yang kuliah. Enggak, saya kepengen semua anggota saya kuliah. Anak santri saya kuliah. Tapi jangan nyembah sama ijazah. Lah apa yang harus kita tunjukkan? Dari sekarang kita tata kehidupan kita. Sholat duha jangan ditinggal. Sholawatan menjadi hobimu. Al-Quran menjadi keenakan dan kenikmatan bagimu. Tuh, nikmat hidup. Begitu.
Masa iya enggak bisa? Coba diulang lagi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Begitu ya Ustaz Yusuf. Itu shalawat syajaratin nukut namanya. Shalawatan yang istilahnya dibilang oleh Habib ini apa itu? Pohonnya uang. Pohon itu biasanya makin banyak, makin rindang, berarti buahnya makin makin banyak yang menjatuhkan durian, rambutan, antum sholawatan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina 400 kali saja. Ayo, anak-anak mulai sekarang kita niatkan. Tapi jangan nazar, niat saja. Niat itu masa iya sih, niat aja gak mau. Bagaimana untuk melakukan? Niat aja gak mau. Niat, niat saja. Untuk insya Allah malam ini dan seterusnya saya akan lakukan dan saya amalkan ini sholawatan sampai detik ini. Sampai saya mati. Begitu. Banyak sholawat, ada yang amalnya sholawat nariyah, ada yang awalnya sholawat di pilgulub, ada yang amalnya sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nuri kasari wa madadi kaljari wa jama'ni bihi fi kulli athwari wa ala alihi wa sahbihi wa nur. Itu katanya biasanya bisa mimpi Nabi, biasanya. Sholawat apa saja bisa mempercepat untuk bisa bermimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, insyaallah. Jadi baca berapa kali? 400 kah? Minimal. Waktunya kapan? Dari sholat isya sampai subuh. Mau kapan saja. Boleh enggak Beb dicicil? Boleh. Nanti pulang pengajian 100. Sebelum subuh 100. Bangun malam buang air besar atau buang air kecil dari kamar mandi 100. Boleh. Yang penting sebelum kau tidur atau sebelum azan subuh, kau sudah mewiridkan sholawatan ini 400 kali. Insya Allah. Ini Habib Segafin Mahdi. Muridnya di mana-mana. Gratisan, santrinya itu puluhan ribu, ditanggung semuanya. Pesantrennya itu di daerah Jawa Barat. Lupa saya, di Garut bukan di Barut. Apa? Muridnya ada daerah sini. Di mana namanya? Di Bogor, sebelum di Parung, iya. Di Parung daerah beliau. Saya sebelum berangkat ke Hadramaut ketemu beliau. Ketemu beliau. Namun sempat menantu beliau dekat dengan saya. Dan beliau juga dekat sekali dengan kita pada saat itu. Kita sering-sering kunjungan di Jakarta dan di Bogor bersama beliau mengikuti pengajian-pengajian yang ditausiahkan oleh beliau. Ya, cobalah sekarang semuanya. Ayo para laskar wajib di grup saling ingatkan. Saling ingatkan siapa yang sudah baca sholawat syajaratun nukut, bilang, Japri, saya sudah selesai. Enggak apa-apa, riak enggak apa-apa. Anggap riak sama Habib Toha enggak masalah. Kan ada grup tuh. Ada grup, ayo yang bikin grup SMS, grup dari sekarang saya wajibkan. Ada baper, ada grup manfaat, ada grup apalagi itu, GPS, ada YKS, hidupkan lagi. Dari sekarang, saya absen, siapa yang baca sholawatan? Ozil hadir enggak? Abdurrahman hadir, mana Abdurrahman? Ada, bawa istrinya lagi. Ente, Darwis, awas ini enggak baca. Ya, laskar yang masih jomblo-jomblo, Toha, baca. Dari sekarang ente, baca. Ya, baca, ayo. Lihatkan tahun depan gimana. Saya kepengen semua yang ikut syarabu tahur itu menjadi orang ahli ibadah. Itu rentetan pertama. Yang kedua, hidupnya nikmat. Amin Allahumma. Tidak terlalu sulitlah mencari usaha. Banting tulang, cari duit, enggak sholat. Gimana mau berkah? Gimana mau berkah? Banting tulang, cari duit, enggak sholat. Masih hujan enggak? Sudah, alhamdulillah. Yo, ini bonus dari Allah. Cepat-cepat kita selesai. Jangan terlalu lama, takut nanti hujan. Dan ini sebenarnya doanya pengantin. Karena musim panas enggak enak pengantin. Selimut enggak laku bagi pengantin. Karena sudah punya selimut yang asli. Makanya Anda yang tidak punya selimut, belilah jatah untuk dapat selimut. Enggak ada selimut yang paling ajib dibandingkan selimut yang hidup, betul? Coba kita abi ni rok norok. Salah kerok norok, cerok norok mungkin kita tahu. Mendebu ibu tahu engkibib tapi lambe mun mangkin daripada ngol-ngol susah bibi kok. Udahlah saya enggak kepengin bercanda. Saya ini saya sedih ingat abah saya ini. Ya ilahi Allah. Enggak ada amalan kita itu untuk orang tua kecuali ibadah. Saya ingat abah saya, ya Allah, apalah yang bisa saya hadiahkan kecuali ini tiap malam sholawatan ini. Saya kenapa sering pejamkan mata, ingat ya Allah, saya enggak bisa bikin senang orang tua. Saya enggak sempat belikan mobil abah saya. Dan abah saya enggak suka sama mobil. Enggak suka sama rumah mewah. Rumah megah enggak suka. Saya enggak sempat dan memang enggak suka. Enggak mau beliau. Ya
kalau amal seperti ini ya, ya pasti, pasti diharapkan. Nah, kita kirimkan pahala-pahala seperti ini kepada mereka yang telah meninggal dunia, ibumu yang telah wafat, bapakmu telah wafat. Ayo hadir sholawatan niat. Ya Allah, saya langkahkan kakiku dari rumah menuju majelis, pahalanya untuk ibu, pahalanya untuk bapak. Ente jangan mikir nyampe atau enggak nyampe, enggak pernah kok. Ada enggak seandainya enggak nyampe kepada bapakmu, ada surat kembali mohon maaf anak, kiriman pahalamu enggak nyampe, pernah enggak? Enggak pernah. Tapi kalau ente kirim ke Tiki, ente kirim ke apa namanya kantor pos, kalau seandainya kirimannya nyasar dan tidak sesuai sesuai tujuan, biasanya kembali mohon maaf kiriman Anda tidak sam. Ente kirim SMS mohon maaf pulsa Anda habis sehingga sisi kiriman Anda tidak sampai. Tapi pernah enggak kiriman doa ditolak? Pernah? Enggak ada. Makanya udahlah, ikuti ulama ahlu sunnah wal jamaah, enggak usah ribet-ribet cari dalil dari dalil. Dari dulu enggak selesai-selesai. Betul atau betul? Ya, yuk kita ingatkan orang tua kita. Ya Allah, insya Allah lah. Setiap umroh ya, kalau antum umroh, umrohkan. Setiap umroh, umroh pertama untuk dirimu, umroh kedua untuk bapakmu yang telah wafat atau ibumu yang telah wafat. Begitu. Nanti ngasih Al-Quran hataman, niatkan untuk ibu dan bapakmu. Baca Yasin untuk ibu dan bapakmu. Jangan mikir lah, dapat gak dapat ataupun sampai gak sampai bukan urusan kita. Itu urusan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, insya Allah seperti itu. Insya Allah siap di grup-grup sekarang, hidupkan kembali. Saya akan absen siapa yang sudah sholawatan syajaratun nukut. Bukan untuk saya, tapi untuk antum semua. Kira-kira SMS siap gak? Siap gak? Insya Allah. Laskar siap gak? Ozil siap gil? Insya Allah ya, wajibkan dirimu untuk membaca sholawat ini. Enggak usah ente, aduh bib sayang mau ikhlas bib. Udah itu ketinggalan zaman sudah, dari dulu enggak ikhlas kok. Enggak usah dah, jangan-jangan yahanu-yahanu kata orang Arab. Sholawatan itu dapat pahala, ente ikhlas atau enggak ikhlas dapat pahala. Buktinya ngajar kita di absen kok. Sekolah kita di absen kok, itu melatih diri. Itu namanya melatih diri. Ujung-ujungnya nanti kalau sudah berjalan 1 tahun, 2 tahun gak perlu. Kita japri, kita absen lagi gak perlu. Kita tanya lagi gitu, gak perlu. Ya insya Allah mulai malam ini kita ikrar, kita sama-sama. Dan terutama saya juga untuk mendorong diri, biar saya lebih istiqomah daripada membaca hal-hal yang gak penting pulang dari pengajian. Lebih baik kita sholawatan. Ya Adi Madkhori itu sholawatan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ala ali sayyidina Muhammad. Bisa enggak kira-kira? Coba ulangi lagi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, ya, bisa Bu ya? Bisa Ibu, bisa insyaallah Bu. Mun terosoki ini kebaca Bu. Terosoki menten Bu. Tapi soki si manfaat. Si manfaat insyaallah Ibu ki. Alhamdulillah. Ini punya siapa ini santri ini? Al-Haqqul Faqir. Inilah santri-santri sekarang ya. Masya Allah, di kitab wiridnya ada cermin. Apa ini? Atau mungkin saya biar saya berkaca. Saya enggak usah berkaca, dari dulu ganteng. Ini ada kacanya Bu, ada cerminnya Bu. Masya Allah, santri sekarang begitu. Apalagi cewek-ceweknya. Apalagi santriwatinya. Ini santri putranya begini. Tapi enggak apa-apa. Daripada hal-hal yang enggak lain, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Kita sisiran itu sunnah, ya. Sisiran itu sunnah, Nabi pakai sisir. Tapi dahulukan yang kanan, ayo, kita ajarkan sekalian. Ibu-ibu, bapak-bapak yang biasanya nyisir, kan enggak peduli itu. Mau nyisir ke kiri kah, ke kanan kah, enggak peduli, betul atau betul? Sekarang robah, sisir mulai dari kah? Sisirlah ke arah kanan. Kanan dulu, baru yang kiri. Yang kiri, sikat gigi coba jujur, jujur. Tatkala odol dipasang, kemudian sikat giginya ke kanan atau ke kiri. Insya Allah rata-rata ke kiri, jujur, betul atau betul? Nah, kan gini kan? Salah, putar dulu kanan walaupun 2 atau 3 kali baru ke kiri. Ini sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Yang minum pakai tangan kiri, robah, malu. Gak pantas grup sholawatan minumnya pakai tangan yang kiri. Yang kiri, betul atau betul? Insya Allah mudah-mudahan kabul. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Ya sudah, kita sudah jam 10, kurang 5 menit. Kita dengarkan sambutan daripada para asatid ataupun yang sudah ditunjuk oleh panitia kepada beliau. Mungkin Ustaz Samsul fa'alaihi faliyatafadhal mashkura.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil kirim, bismillahirrahmanirrahim, nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna syi'tum waqaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquh wabashshiril mu'minin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ayyuhan nisa ati'nallaha wa ati'nar rasul wa ila azwajikunna aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'd. Sa'adatul kurama wal fudala far'alimin wal ulama farhabaib wasyara'if wabil akhas wa nakhussu bidzikri selairaipun semulja guru kita yaitu habibuna al habib Taha ibnil habibil marhum wal maghfurla al habib Husain hafidhahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fit daraini amin. Dan juga kepada semua para sepuh bini sepuh, para tokoh agama maupun tokoh masyarakat, segenap para undangan majlis solawah, mudah-mudahan senantiasa dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala yang sangat saya muliakan, sahibul hajah, bapak munari sekeluarga yang sangat saya hormati. Tentunya tiada rangkaian kata yang lebih indah yang harus menjadi ungkapan pertama dan paling utama dalam pertemuan kali ini, melainkan ucapan alhamdulillah ya rabbil alamin, karena berkat rahmat, nikmat, taufik beserta hidayah daripada Allah subhanahu wa ta'ala, kita sekalian bisa bermujalasah duduk bersama-sama ikut serta meramaikan tasyakuran walimatul arus ini bersama guru-guru kita. Kita bersama-sama bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kita bersama-sama mengaji kepada guru kita. Ini merupakan nikmat Allah subhanahu wa ta'ala yang luar biasa yang diberikan kepada kita. Dan mudah-mudahan ini adalah merupakan bukti bahwa kita ini adalah hamba-hamba Allah yang dikehendaki oleh Allah subhanahu wa ta'ala menjadi hamba yang baik, menjadi hamba-hamba yang menjadi calon-calonnya surganya Allah subhanahu wa ta'ala bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau tidak keliru dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man yuridillahu bihi khairan yufaqqihu fitin. Barang siapa orang itu dikehendaki oleh Allah subhanahu wa ta'ala menjadi hamba Allah yang baik, maka oleh Allah subhanahu wa ta'ala kita itu diberi kesemangatan untuk tafaqquh fitin, untuk mengerti dalam urusan agama. Maka tentunya kalau orang ini dijadikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala menjadi orang yang mengerti dalam urusan agama,
tentunya kita diberi kesemangatan untuk hadir di majelis-majelis ta'alim. Maka oleh sebab itu, satu kali lagi kita sangat bersyukur kehadirat Ibn Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita semua ini yang hadir maupun yang tidak hadir hanya cukup mendengarkan dari rumahnya masing-masing. Mudah-mudahan menjadi hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala yang menjadi calon-calon surganya Allah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Di sini kami atas nama wakil daripada Sahibul Hajah, Bapak Munari, tidak ada haknya di depan. Kalau ada haknya berarti Haji Munari itu berarti kepala desa. Doakan Bib, mohon doanya, mudah-mudahan tahun ke tahun ini tidak lama lagi beliau di depan itu ada haknya. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ditakdir oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tapi bergegas-gegas cepat-cepat ketika teh sampian mulai setor. Hengki. Jadi didoakan panapa menjadi haji nanti lalu tidak berusaha. Mudah-mudahanlah digerakkan hatinya dan juga dimurahkan rizkinya dengan barokah salawat dan barokahnya guru kita yang hadir pada saat ini. Mudah-mudahan beliau cepat untuk bisa menunaikan rukun Islam yang kelima. Amin ya rabbal alamin. Kami atas nama wakil dari Bapak Munari sekeluarga mengucapkan ribuan terima kasih kepada segenap para hadirin, segenap para undangan, terlebih-lebih utamanya kepada selera Epon Simuljah guru kita sekak dimah beliau, jarak tempuhnya lumayan jauh yaitu dari Kuala Dua dekat Dintu tempat, tapi alhamdulillah beliau saking niserah, saking cintanya kepada kita sebagai umat dan sebagai santri-santrinya dan sebagai jemaahnya, beliau walaupun sibuk seperti apapun, lelah seperti apapun, beliau masih menghadiri untuk memberikan arahan mau'idhah kepada kita. Minimal tadi kita sudah mendapatkan dua masalah ya yaitu syajaratun nukut, apa, solawat syajaratun nukut, cangring korek solawat pun kena besar. Ya mudah-mudahan kita sekalian mudah-mudahan bisa mampu untuk mengamalkan dengan izin Allah dan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka satu kali lagi sekalian kak dintoh selera pun semulja, walaupun pancenengan jauh dekat dintoh tempat dari Kuala Dua, alhamdulillah beliau masih bisa menghadiri memenuhi undangan kami sekeluarga Bapak Munari kak dintoh. Maka satu kali lagi kami ucapkan ribuan terima kasih. Walaupun sebetulnya kita mengundang pengajian pada para ulama, para habaib, ini sudah sedikit apa sudah menyalahi aturan, sudah melanggar etika, sudah melanggar akhlak sebetulnya. Karena dulu pernah Imam Malik itu diundang oleh kerajaan Abdul Aziz, diundangnya untuk mengajar keluarga-keluarga beliau. Imam Malik itu luar biasa marah besar. Apa kata Imam Malik? Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Ilmu panika kotu cabisin. Ilmu itu kotu idatengin. Harus didatangi guru kita, bukan didatangkan. Tapi kalau ini misalnya rame-rame kita datang semuanya kepada dalamnya Habib Thoha, mungkin Habib Thoha kewalahan. Cepon Habib Thoha, aduh rosak dia. Hengki, aduh rosak dia. Kadukat ketipan lagi, yang penting modal sendiri. Modal sendiri kita datang misalnya rame-rame ke sana, kita ngaji ke sana, ya tentunya banyak yang tidak sempat. Bahkan kita sudah undang seperti ini, masih banyak keluarga-keluarga desa Korea ini tidak bisa sempat untuk menghadiri majelis yang mulia ini, ikut serta ngaji. Memang kedua mempelai ini adalah santri. Yang perempuan lama nyantri di Manba'ul Ulum, pindah juga, sempat pindah mengaji kepada Mbah Maimun Zubair Zarang.
beliau ya lumayan ustadz. Artinya sudah mengerti dalam urusan agama insya Allah. Hanya konsep dalam kehidupan membina rumah tangga insya Allah sedikit. Mereka berdua sudah mengantongi resep-resep untuk membina rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Namun wong namanya ilmu itu tidak pernah cukup bagi orang yang mengerti ilmu. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, arba'un la yashba'nah min arba'in. Empat perkara tidak pernah puas daripada empat perkara. Apa yang pertama? Yaitu ardun min matorin. Bumi dari hujan tidak pernah puas. Yang kedua, ainun min nadharin. Mata daripada memandang tidak pernah puas. Yang ketiga, alimun min ilmin. Orang alim daripada ilmu. Haus terus. Ini seperti ini. Habib Thoha misalnya, Bib Zampian ditanya. Bib, apakah Zampian itu masih haus terhadap ilmu? Paling hausnya ilmu di antara kita mungkin beliau. Walaupun tiap saat, tiap hari, tiap malam beliau mengajar, beliau membaca, beliau masih kehausan tentang ilmu. Kenapa? Makin alim itu terasa makin haus untuk ilmu. Dan lagi pula seperti ini, seperti orang yang dihadapkan kepada urusan dunia. Orang kaya dihadapkan dengan urusan dunia, kata almarhum Kiai Zainuddin MZ itu persis dengan orang minum air laut. Makin minum makin haus. Maka oleh sebab itu jangan merasa puas. Para santri, para ustaz, ya termasuk saya sendiri. Jangan merasa puas dengan ilmu yang ada. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menggambarkan dalam satu hadis, "Utlubil ilmah minal mahdi ilal lahad." Hadis gitu. Carilah ilmu mulai semenjak daripada pangkuan ibu sampai masuk ke liang lahat. Pernah dulu saya pernah mendengarkan pengajian dari Kiai Hasib Madura, Kiai Kuno, Kiai Konah kata orang Madura. Kiai Hasib itu begini menganalogikan hadis ini, "Utlubil ilmah minal lubang ilal lubang." Carilah ilmu semenjak keluar dari lubang sampai masuk ke lubang lagi. Beliau juga mengatakan, "Syattana bainahuma," dua lubang tidak sama. "Al ula mahbuba," lubang pertama disenangi oleh kita semua termasuk pengantin baru. Kita duduk ini kena berkahnya lubang yang pertama ini, saudara-saudara. Lubang pertama memang besar ini. Besar apanya? Bukan besar apanya, besar barokahnya, besar barokahnya. Memang kata anak santri saya ada yang berpidato, tidak ada ulama perempuan, tidak ada nabi perempuan, tidak ada rasul perempuan. Tapi hebatnya perempuan adalah bisa melahirkan rasul, bisa melahirkan nabi, bisa melahirkan ulama katanya. Ya saya pikir itu masuk akal, masuk akal. Maka satu kali lagi saya menyampaikan ribuan ucapan terima kasih kepada guru kita dan juga segenap para jemaah sekalian. Dan kami atas nama juga dari Bapak Munari sekeluarga mohon maaf, beribu-ribu maaf manakala ada kekurangan, ketidakpantasan dari ditinjau dari segi sambutan dan lagi pula dari segi fasilitas tempat yang sangat sederhana ini. Yang sepantasnya kalau majlis solawat dengan majlisul ilmi ini karena majlis yang mulia harus kita adakan di hotel yang berbintang. Namun ini adalah yang berbicara adalah kemampuan dari sahibul hajah sekeluarga. Maka harapan kami kepada kalian semua sudahlah kiranya untuk membukakan pintu maaf seluas-luasnya bagi kami keluarga besar Bapak Munari sekeluarga. Akhirul kalam dari kami, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairal jaza. Alhamdulillah.
sebelum kita tutup dengan tahlil dan doa, kita ngaji sesaat ya. Insyaallah sebentar lagi selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan menjadi bekal untuk kedua pengantin ya, kedua mempelai, dan juga kepada kita semua yang hadir. Kemarin kita telah membahas tentang mengingat kematian. Tapi bagi pengantin, jangan selalu mengingat kematian, enggak semangat nanti. Mengingat kehidupan saja. Enggak apa-apa kalau hidup mati enggak apa-apa. Yang penting jangan diingat mati, bahaya nanti. Enggak semangat nanti. Kalau orang ingat mati susah, enggak ada semangat. Tapi kalau pengantin, tinggalkan ingat mati sesaat. Ini khusus untuk kita-kita, enggak apa-apa. Ya, tapi bukan berarti ingat enggak ingat mati kemudian enggak ibadah, bukan seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Qultu walaysa dzikrul mauti annafi'i. وليس ذكر الموت النافع هو أن يقول الإنسان بلسانه الموت الموت فقط فإن ذلك قليل فإن ذلك قليل المنفعة وإن أكثر منه بل لا بد مع ذلك من تفكر القلب واستحضاره عند ذكر الموت باللسان كيف يكون حاله عند الموت وأحواله وسكراته ومعاينته أمور الآخرة ومعاينته أمور الآخرة وما الذي بقي من أجله وبما يختم صار وبما يختم له وكيف كان حال من مضى من أقرانه وأصحابه عند الموت وإلى أي شيء وإلى أي مصير صاروا وأشبه ذلك من الأفكار والأذكار النافعة للقلب المؤثرة والمؤثرة فيه. Jadi bukan sekedar mengingat mati itu menyebut mati terus, mati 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 mati, bukan. Kemarin itu kan mengingat mati dianjurkan. Orang yang paling hebat di muka bumi ini yang cepat dia bertobat adalah orang yang ingat mati. Bukan berarti ingat mati itu menyebut mati terus. Zikir mati, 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 mati. Bukan itu. Tapi yang dimaksud adalah mengingat dengan hatinya. Memikirkan kemana kita setelah kematian. Dan bagaimana susahnya kematian menghadapi sakaratul maut. Dan bagaimana di kuburan. Dan bagaimana kebangkitan. Dan bagaimana kita akan mati itu, apakah meninggal dalam keadaan husnul khatimah dan meninggal dalam keadaan su'ul khatimah na'udzubillah. Dan bagaimana kehidupan teman-teman kita yang telah wafat mendahului kita, ayah kita, nenek kita, kakek kita, dan orang-orang yang sekeliling kita yang telah mendahului kita, tatkala mereka mati, lihat orang yang soleh matinya bagaimana, dan diingat pula orang yang jahat matinya bagaimana. Itu yang terpenting. Lihat tuh orang yang istiqomah ibadah, lisannya dijaga, hatinya dijaga, etikanya dijaga. Lihat bagaimana matinya. Insya Allah matinya enak, wajahnya berbinar, bercahaya, berseri, muncul cahaya dan nur dari wajahnya. Tapi yang lisannya enggak dijaga, perempuannya comel, suka ngomel, yang laki-lakinya kasar, tidak terarah, yang laki-lakinya benci kepada orang, yang laki-lakinya mencari barang yang haram, dia menistakan istrinya, yang istrinya nyeleweng dan selingkuh daripada suaminya, suaminya tidak menjadi suami yang baik bagi istrinya, anak durhaka kepada orang tuanya, orang tua tidak peduli kepada anaknya. Lihat matinya bagaimana, susah matinya. Nah, itu yang dimaksud. Dan kemudian setelah kematian kita akan kemana? Di akhirat itu enggak ada tempat selain surga ataupun neraka. Enggak ada tempat yang ngawang, enggak di surga, enggak di neraka, enggak ada. Enggak ada. Kemudian, dan apa yang harus kita lakukan untuk mempersiapkan kematian? Ini yang akan bisa memberikan semangat kepada kita untuk taubat dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nasihat untuk kedua mempelai dan untuk kita semua. Jadilah istri yang solehah. Jadilah suami yang soleh. Jadilah pemain, jangan jadi penonton. Sering saya utarakan ini. Jangan jadi penonton, tapi jadi pemain. Apa yang saya maksud? Kenikmatan itu milik kalian berdua. Kebahagiaan itu milik kalian berdua. Cari ketenangan. Jangan hidup ini sesaat. Jangan sampai berlarut. Waktu yang berlalu kemudian kita gak mendapatkan kebahagiaan. Rugi kita. Bagi Anda yang punya suami, pegang suamimu tatkala kau boncengan sama suamimu. Benar.
tapi jangan di depan orang. Senggol dengan apa yang kau miliki di, enggak usahlah bahasa-bahasa takut kotor. Senggol punggung suamimu dengan itu yang insya Allah bisa difahami, enggak apa-apa. Tapi jangan di depan orang. Kalau kau punya mobil, sentuh apapun yang tidak diharamkan oleh Allah. Saya terinspirasi dengan ayat yang dibawa oleh beliau, Nisa'ukum harthun lakum. Itu. Nikmati hidup. Jangan bergaya seperti kiai, seperti Habib, seperti Bu Nyai di luaran. Jangan ruki. Ah, saya jamaah Asyrabut Tahur. Saya mau niru Habib Toha aja, pakai surban, pakai jubah. Saya mau meniru Syarifah Bu Nyai pakai cadar, pakai apa? Gamis, kemudian pakai kaos kaki, pakai kaos tangan, tidur pakai seperti itu, tidur pakai jubah. Tandi anak. Enggak bisa itu. Produksinya enggak bagus. Ini paling penting. Beneran. Dan jangan kasar sama istrimu. Bercanda. Bercanda. Coel sedikit pipimu. Ya Allah, tipis sekali di pipimu. Ya Allah, halus banget pipimu. Gak apa-apa daripada nyolek istrinya orang. Daripada nyolek orang-orang yang haram, yang bukan mahram denganmu. Istrimu kau abaikan, tapi orang lain kau lihat. Walaupun ainun itu tidak pernah yashba ataupun tidak pernah tashba minan nazar, ya yang apa-apalah, nazar aja kepada istrimu, pandang istrimu. Tatkala dia bersolek, ya Allah cantiknya istriku, puji, puji. Giliran orang lain, masya Allah cantiknya engkau, istrinya domba aja udah telpos. Kasihan perempuan, betul atau betul? Puji itu perempuan, walaupun dibohongi. Tatkala ditanya oleh istrimu, bang, bagaimana pakaian yang hijau ini bang, yang biru ini bang, yang hitam ini, aduh boleh lek, boleh kaki paling ratin lek. Seneng perempuan digituin. Tanya aja sama pengantin tuh. Makanya pengantin jangan sampai salah cara ya. Belajar sama Ustadz Syamsul, belajar sama Ustadz-Ustadz yang ada di sini. Bagaimana caranya walaupun antum sudah Ustadz dan Ustadzah, itu kan dalam kitab kuning, tapi dalam urusan rumah tangga, antum masih belum tahu apa-apa. Tanya sama saya gitu kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya bukan berarti berhasil, enggak sih. Enggak lah, banyak salahnya. Tapi ini kita kan sama-sama introspeksi diri, sama-sama merenung nasib, gimana caranya merubah. Saya lihat indah loh para habaib itu. Indah loh para kiai. Tatkala kita baca sejarahnya Rasulullah, ya Allah, begitu indahnya Nabi Muhammad dengan nada lembutnya, dengan tutur kata yang enak. Begitu. Ini giliran tidur sama istrinya gak sikat gigi. Giliran mau kondangan, mau datang rapat di kantor desa, ya Allah parfum semua dipakai. Tidur sama istrinya pakai rombengan. Terlebih lagi istri. Giliran mau hadir Syarabut Tahur, masya Allah, minyak mari kelundi keluar. Giliran tidur sama suaminya, angkunya letek. Jangan lakin, ada kena kewiring-kuring sokon apa? Apa kena kuring pisang dia? Engkau, dia punya ring-kuring lek. Enggak bangkit banyak ketombe, aku sampuan. Sampuan. Jangan. Ingat perempuan. Ini untuk perempuan. Ingat, jangan sampai empat hal kau lakukan di hadapan suamimu. Ingat empat hal. Kalau enggak secantik apapun kau akan ditinggal oleh suamimu. Ya minimal bukan ditinggal lah, tapi suamimu enggak cinta sama engkau. Apa itu? Pertama, tutur katamu. Jangan sampai kau berkata kasar di hadapan suamimu. Seandainya suami saya kasar, beb. Walaupun suamimu kasar, tidak ada hikmahnya dan tidak ada untungnya api dibalas api, betul? Suami ngamuk. Wah, mulai. Ntar ketong gila. Demak aja kalau kakek saya itu orang kok dari dunia kayak ke akhirat, bang. Kira-kira coba suami ada istri kayak gini senang atau tidak? Hilang problematika ngukur tanah salah, itu apa? Merdua muda, tak pikir pas bini ngajak ngani kok. Pun bini semangken, masya Allah. Mulai ketong gila. Oh iya, tak tahu pun tu aku. Malah tu pun tu bingung demak ya. Kau tak tahu dus.
Oke lah gengsi, mulai pulang, udah pulang. Kapan datang luar, SMS bang. Untuk kaki celep bang, mi mulai. Lah ini yang terjadi. Terjadi cerai di mana-mana. Na'udzubillah, kaum lelaki. Sompet nih karena nih. Tutup pakai stempel, gak usah cerai-cerai itu. Udah cara yang terakhir. Cara yang terakhir, tidak ada cara yang terakhir lagi. Kecuali ini baru. Kalau masih ada yang lain, ya Allah. Celereng bini bu, pak celereng bini. Sampai orang bini ngamuk lah torot mari. Dekilir beres dibi. Mencang kiai lamba aja kayak montang giling ya kok. Orang bini ngamuk cek. Lagi boleh rekam. Sampai anak anggap kocu. Mending nak kocu. Makin campu makin be. Nak kocek mau cek murai. Munjan dan larang, munjan campu jen larang kan. Angkat rekam saya bang, jomun kaki bang, mulai keng telat bang, tengah kena bini, tengah kesilap, rekam, dekik ambil abit dah setel sampian. Ada suara siapa bang? Suara nak kocu. Laki lek TV orang bini, engki na bengki, kan jujur kan? Begitu, jangan dianggap orang perempuan itu voltasenya tinggi, cepat marah dia. Gimana caranya? Ambil selimut, geluk mari. Coba tak senang. Sama bu, sama. Laki-laki itu. Wow, sampian kunci kamar pengantin. Kalau yang lakinya ngambek, kunci kamar. Empon sampian gila dalam kamar. Pokong si mati podi boleh. Aman, onggu aman. Coba bayangkan. Suamimu ngambek nih, mau nikah nanti. Bang, aman bang. Masuk kamar sampian. Pokong tak ada bunuh gila. Ras bersih, bi. Lepas man dia long bolong lalu kelan mi bisa bang tak tahu le petang kepile. Nanda ini penting dalam kehidupan. Kesian saya semuanya ngadu pip istri saya kata si istrinya suami saya. Pikirnya mang kita dibencong tadi laki tadi bini. Punya suami masalah, punya istri masalah. Itu bagi mereka yang tidak ikut sholawatan. Tapi mereka yang ikut sholawatan, masya Allah, punya istri adalah bidadari, punya suami adalah raja. Subhanallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Begitu. Ya, jangan jadi penonton. Belajarlah untuk menjadi pemain. Pemain. Coba antum bayangkan, tatkala pakai sepeda motor dari sini ke Putin sedikit, kemudian ada jembatan rem, nah kan? Ada sesuatu yang nempel lembut luar biasa. Lah ini saya bukan mengajarkan jorok, saya mengajarkan resep supaya kalian enggak tegang sama istrinya. Tapi jangan di depan orang. Jangan, lagi konvoy kayak gitu jangan malu sama orang. Lagi berdua, jangan berdua kalian. Dek, pegang dong. Kata Habib Toha kan suruh pegang saya. Begitu. Wallah pahala. Kalau niatkan untuk menyenangkan suamimu, pahala yang terbesar. Kalau niatkan untuk menyenangkan istrimu, pahala yang terbesar. Pahala yang terbesar. Bayangkan, ini kan mukaddimah, kata beliau kan mukaddimu di anfusikum. Kan harus ada mukaddimah. Bukankah wa fi buthni ahadikum sadaqah? Kalau wa fi buthni ahadikum sadaqah, berarti puncak ataupun tali rantai dan yang bisa menyebabkan wa fi buthni ahadikum juga ikut sadaqah. Walaupun yang itu mungkin sedekahnya dengan 50 ribu, ini lumayanlah sedekah dengan 500 rupiah. Betul atau betul? Lumayan. Ya, tolong. Ayo, jangan jadi penonton, jadi pemain. Saya senang dengan yang ikut-ikut sholawatan ini mulai mesra sama istrinya dengan bahasa-bahasa cinta. Bomon lambe, masyaallah. Sepora. Sebagian orang itu menganggap itu gengsi. Pangocak sayang ke bini. Bang, jare telpos ngala embu. Kok orang malah ngala embu iku. Mi be de kalimat lak ngala embu. Napa nih kebahasannya? Tak abali ketonggele. Bahasa apa? Guru pun mikir mi nemu orang mutur bahasa abali ibu abali ketonggele. Baca kan ibu kalau ramu ung berarti. La ilaha illallah. Ya berubah. Nabi coba lihat. Ya Humaira sayang Habibati begitu abang. Dalam masa kau abang bici lengol ngol bici tinggal untuk buat dua entah apa napa kalau ada ngoreng, mungkin ada ngoreng kompoi lah pak empat.
sampian tak abis rapi. Para moro selake sampian tak tepang. Gigi nengol-ngol. Abang-abang yang kurang gila. Ngimpon lah. Maksud saya itu yang masih muda-muda. Yang sudah tua menjaga kasih sayang. Menjaga kasih sayang. Muntin pun atau juk nginom kopi lek yen. Alhamdulillah gak bersaki. Kancan selawat dan laki ben bini lek yen. Rentila sepora apa-apa lek. Iya bang. Nikah. Apa-apa jangan hasut karena Anda sudah lewat masanya. Nah, kita yang muda-muda ini seperti saya jangan dibilang tua. Makanya saya senang setiap mengasih kado ke saya ataupun milad atau memperingati ulang tahun saya pasti 17 tahun. Terima kasih. Saya senang 17 tahun ke atas. Kok 17 tahun bohong. Tapi 17 tahun ke atas tidak bohong. Tulis ke atas. Begitu. Supaya enggak tua. Kalau saya bilang umur saya 50, sampean malas hadir selawatan. Jo Habib bele sepoi gua. Deki ke bele 14 tahun, Jo Habib iki ngode. Berempa 20 tahun ke atas, 14 tahun ke atas lumayan. Tidak terlalu sepuh, tidak terlalu muda. Ya. Itu mungkin yang bisa sampaikan. Ingat, jangan jadi penonton tapi berupayalah jadi pemain. Al-Quran telah menggambarkan nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna syi'tum. Perempuanmu adalah ladang bagimu. Silahkan datangi wanitamu dengan gaya manapun, dari belah manapun, dari kondisi apapun. Yang penting waktunya dan harus tepat sasaran. Itu saja. Tepat sasaran, jangan nyelonong kepada tempat yang lain, dan waktunya harus tepat. Jangan sampai ada bendera merah kau nyelonong begitu saja. Itu saja yang tidak boleh. Jelas atau jelas? Jangan nak kena sandi laki mulih kena, engkau kena mulih kena. Suri mulih ada engkau letak mampu hartukum kapi dia. Mangkan sekitar abini gigit jari, bilang kau saya abini, ya ni kau. Mangkan rogi abini, engkau abini, muntah kiamat deki ya. Kawin, jangan takut-takut rezekinya Allah, kawin. Saya menikah tidak punya apa-apa. Tidak punya apa-apa, tapi saya komitmen sama istri. Walaupun makan nasi jagung, walaupun makan nasi singkong, jangan mengeluh kepada siapapun. Itu penting. Ini catat penting. Ini sekoni, ini bini mangken. Kapan laki tak bisa majer listrik, laki tak bisa melek telur, laki tak bisa melek nasi si anu. Lah SMS kembung, bu. Engkau melas diri nak bu, beruk tahu engkau cakap tujuk ben kaki senang bu, meneroma kaki ngakan nyaman dina akan sikitan enggang bu. Lah. Tapi salah itu, salah. Kita komitmen, lebih baik kita mati daripada kita mengeluh. Begitu, kita punya Allah. Apa jeng? Pejang sepu, sholat waktu subuh bangun, tahajud berdoa, minta sama Allah. Masa iya non muslim aja dikasih rezeki sama Allah, masa iya kita yang ibadah gak dikasih rezeki sama Allah? Orang yang maksiat dikasih rezeki sama Allah. Masa iya yang sholat tepat waktu enggak dikasih rezeki sama Allah? Iya mon si bini kalau kena den muka kodung. Tak apa jangan jauh rezeki dari Allah. Begitu. Ini yang paling penting. Penting. Ayo kau nikah itu jangan semua. Belum tentu cantik parasnya, cantik hatinya. Belum tentu. Tapi begitu indahnya, cantik parasnya. Tapi cantik hatinya. Komitmen. Apapun yang terjadi bersama suamiku, kami tidak akan mengeluh. Makanya mertua saya itu takut, bukan takut astagfirullahaladzim, tidak, bukan takut, tapi tidak semena-mena kepada saya. Dari dulu, bukan sekarang. Bukan dari sekarang, bukan takut. Saya takzim kepada orang tua, saya takzim sama mertua, saya takzim sama ibu, saya takzim sama semuanya. Tapi tidak pernah menegur satu kalimat pun kepada saya, karena saya tidak pernah ngerengek di hadapan mereka. Begitu. Mungkin makin bib sampai anda punya mobil. Bila aku disandik mobil. Aku tak oleh 2 tahun, 3 tahun nikah. Dulu, sebenarnya engkol tak andi. Nak saya bukan bohong. Di Hadramut, tanya sama teman-teman di Hadramut. Saya ngontrak rumah pindah-pindah. Di Darul Lughawat dakwah di Bangil. Saya ngontrak rumah pindah-pindah. Saya ngajarkan kepada antum bukan sekarang. Kalau sekarang Habib Toha, bini sahabat, apa indah mungkin. Mungkin makin nyaman. Pengajian pun malam, saya banyak lah. Nah. Walaupun utang masih banyak. Tapi pun lamba. Tanya sama Syarifah itu. Gak pernah. Awas ya ngeluh sama saya. Ancam. Perlu kayak gitu. Tapi jangan di depan orang. Perlu. Jangan ancam. Jangan ngeluh. Kalau ngeluh mohon maaf. Suamimu bukan orang yang mengeluh. Jangankan tinggal di hutang. Ke lubang buaya kau harus ikut aku. Begitu. Tapi itu kan hanya ancaman. Tidak pernah.
pernah istri saya selewengkan atau saya menaikkan angkot? Enggak pernah. Saya lebih baik lapar, yang penting anak istri saya kenyang. Begitu. Begitu. Kan enggak apa-apa tegas di hadapan istri. Bukan berarti istri dilambung-lambungkan. Bukan. Bukan. Didik dia, yang penting dia ibadah, puji. Masya Allah, ini istri yang hebat. Ngaji, tuh. Anak, puji. Hebat, kau mengaji, kau sholat duha. Puji apa yang ajib dari dia. Sampai senang. Saya enggak suka kalau cuma perempuan-perempuan. Tanya sama istri, beneran. Ini kan anak-anak banyak ngaji sama istri saya. Betul enggak apa yang saya omongkan? Enggak pernah. Sekali patah kalimat pun ngeluh sama mertua saya. Saya enggak ridho saya. Ke orang tua saya enggak pernah ngeluh. Umi saya sampai detik ini enggak tahu uang saya berapa. Sampai detik ini saya punya utang berapa, umi saya enggak tahu. Saya enggak kepengin umi saya susah. Yang penting setiap saya punya uang saya kasih. Padahal terkadang saya utang bertumpuk. Apa gunanya ngeluh? Kecuali minta doa. Kalau bikin susah orang tua untuk apa? Bikin susah mertua untuk apa? Ayo sampean para orang bini, siap jadi suami, siap jadi istri kepada suamimu yang baik. Gimana caranya? Jangan mengeluh dalam kondisi apapun. Tatkala ditanya oleh mertua, bagaimana keadaan suamimu? Suamiku adalah yang terbaik untukku. Tuh. Bagaimana perhatiannya? Tidak ada yang lebih daripada suamiku. Bagaimana kehidupanmu? Enak luar biasa. Tak pernah mengeluh. Sehingga gak tahu. Sampai detik ini mereka tidak tahu kehidupan yang menimpa pada keluarga kami. Karena kami bukan orang yang suka curhat di Facebook, curhat di YouTube. Nah, adapun Anda curhat kepada guru Anda gak apa-apa. Saya juga curhat. Ketemu Habib Umar, curhat saya. Habib, saya ini doakan Habib. Karena saya tahu Habib Umar dekat dengan Allah. Karena saya tahu Habib Umar gak mungkin cerita ke sana sini. Minta doa ketemu Kiai Fulan, Habib Fulan doakan. Keluarga saya, istri saya, anak-anak saya. Apa kerjaannya antum Habib? Ya punya kerja saya. Gimana rumahnya antum Habib? Kontrak Habib. Satu tahun. Setelah ini habis kontrakan lagi, kontrak lagi saya. Gimana kehidupannya? Bahagia, tapi kehidupan urusan ekonomi masih belum. Apa susah? Gak ada. Doa. Alhamdulillah dengan berjalannya waktu bisa buka pondok sekarang. Dibantu teman-teman laskar, dibantu teman-teman pengajian. Alhamdulillah, di Singkawang saya buka pondok, di Nusapati saya buka pondok, dan rata-rata saya bayar. Walaupun ada yang hibah, tapi bukan berterima tangan di bawah, menerima dari tangan di atas, enggak. Ada juga dari upaya dari saya, ratusan juga, 1 miliar lebih juga, kadang seperti itu. Ada yang juga sumbangsih dari kita, walaupun kebanyakannya dari hibah. Iya. Begitu para hadirin hadirat rahimakumullah ya. Tolong jangan jadi penonton tapi jadilah gimana caranya bahagia itu milikmu. Bahagia itu milik kalian berdua. Bahagia itu milik kalian berdua. Bagaimana indahnya kalian. Ada ernasik jagung makan ikan asin kemudian dicampur garam tapi kau suap-suapan bersama dia. Luar biasa. Begitu Habib sering suap-suapan, sangat sering. Masa sih, bayangkan, jangan dibayangkan saya begini. Bayangkan sebagai kopi ya kayak gini. Cakep kan? Ganteng saya. Mau nih pak bayang aki anggu surban gak nih ketedung. Kita nih anak gula. Jangan dibayangkan begini. Nabi juga begitu. Tapi di depan orang ya harus rapi. Pakai kopi ya, pakai imamah. Karena ini dakwah, ini medan dakwah. Tapi kalau di rumah saya, ya enggak lah saya pakai kaos. Saya juga pakai sarung biasa, pakai kopiah biasa. Kadang saya di depan rumah orang gak kenal. Saya sih Habib Toha kok kayak anak 17 tahun. Memang 17 tahun ke atas kok. Ya begitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Iya, saya kemarin ke Singkawang. Lihat tuh di foto, saya pakai kopiah hitam. Kayak hijau-hijauan gitu ya. Pakai kopiah hitam, pakai kacamata. Pakai mobil, bukan mobil saya. Turun, orang pangling. Siapa ini Pak? Dan obok saya. Iparnya umi saya, obok itu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tak cukup dia temu Habib Toha. Terus, saya setelah setengah jam baru sadar. Cong, gila siapa selebat ya, cong? Habib Toha, Allah kena Habib Toha, kena. Ah, berarti kan saya bisa nyamar untuk lebih mudah lagi. Begitu, ya. Jangan,
Pokoknya jangan dibawa ruwet kehidupan. Jangan dibawa ruwet. Kalau antum bawa ruwet tambah pusing. Gimana caranya? Tatkala Anda pusing, solawatan. Anda pusing, nikmati. Anda pusing, tanamkan rasa cinta pada Allah dan Rasulnya. Baca Al-Quran, nikmati hidup. Tatkala kau benci sama suamimu, kau bangun tidur. Ya, ini yang suka benci sama suami ini, biarkan suami tidur. Jam 2 bangun. Jam 2 bangun, ambil air wudu, wudulah engkau. Kemudian lihat dia. Bayangkan itu. Benar, benar. Saya tatkala pulang sama Yi Muhammad, pulang pengajian, tanya sama Muhammad, betul enggak kalau saya bohong? Muhammad kan enggak ikut sekarang nih. Betul enggak, Yi? Sekitar seminggu yang lalu, dua minggu yang lalu, Yi dibawa ke kamarnya umahnya, umahnya lagi tidur disuruh pandang. Tanya kalau saya bohong. Ngapain saya bohong? Bohong di pengajian kan dosa. Begitu. Saya bilang sama Muhammad, Muhammad, tuh lihat ibumu. Ini kita pulang pengajian nih, jam 2 atau jam 1, isi saya udah tidur. Lihat tuh ibumu nak, lihat tidurnya gimana nak, susah kan nak. Muhammad orangnya kan gengsi sama saya, anak kecil, masih kecil. Dia geleng-geleng kepala, tapi saya tahu matanya berbinar sedih. Lihat tuh, pantas kau berlawan sama dia, pantas kau kasar sama ibumu, pantas kau tidak nurus sama ibumu, pantas kau kurang ajar sama dia. Saya bilang, tapi saya bawa bercanda. Tapi Muhammad enggak, Muhammad masya Allah baik. Sehari dua hari baik Muhammad. Saya nyaksikan nih, menyiapkan sendal untuk ibunya. Tatkala ibunya mau mandi, dia sapikan handuknya. Tatkala ibunya mau minum, diambil. Ya Allah, adem. Ya walaupun besok lusa anak-anak kecil, tiga hari empat hari berubah lagi. Tak ente yang suka benci sama suami begitu. Bangun malam, bangun, lihat suamimu. Singol-ngol kihina, seoben, seasorombo. Kan tidurnya kan gak rapi kan. Lah Anda, kaum suami yang suka benci, yang suka menyalahkan istrinya, kesian. Bangun, lihat istrinya. Kalau dia mati kau mau kemana? Ini orang yang mencuci pakaianmu. Ini orang yang hamil 9 bulan anakmu. Ada 1, 2, 3, 4. Yang sampai taruhan antara hidup dan mati. Kau salahkan terus. Kau pukuli dia. Ya Allah, ini orang yang suka mukulin istrimu, taubat. Wallahi thumma wallahi, saya enggak pernah mukul istri saya. Tapi istri saya takut sama saya. Mana yang berani istri saya buka aurat di hadapan saya? Enggak pernah. Saya bukan sombong, bukan ngajari yang enggak baik. Enggak pernah. Nabi saya enggak pernah. Nabi saya tahu mukul istrinya. Pernah enggak sejarah Ustaz Yusuf atau Haji Saladin ataupun Ustaz Samsul? Pernah enggak Nabi pernah mukul istrinya? Enggak pernah. Enggak ada itu. Tobat. Gak usah. Kasih kalimat-kalimat yang mengerikan sudah cukup. Nabi seperti itu. Ati Allah, ati nar rasul, ati nar zau, kan kayak gitu. Wa ila zauji, kan kayak gitu hadis tadi. Kayak gitu. Ikhwan, ya gak usah. Jangan kasar. Khairukum khairukum li ahlih. Sebaik-baik kalian adalah yang paling baik, yang paling lembut kepada istrinya. Di antara sebab yang paling mujarab yang saya lakukan ini, sering saya lihat mereka, sering lihat anak saya. Kadang-kadang kan kita mau mukul anak kita kan, kasihan lihat. Ini anak saya 4 satu kamar, kakinya kadang ke kepalanya, yang satunya nusuk ke hidungnya, yang satunya bagi iler banyak, bikin peta katulistiwa di kasurnya, yang satunya, ya Allah. Kalau saya enggak ingat mereka waktu pengajian. Kapan? Tapi tatkala sholli wa sallim absen ibumu, ayahmu, istrimu, anakmu 1 2 3 4, keluargamu. Ya Allah, teman-temanku ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ini yang paling bermanfaat nanti. Aduh, ini kepanjangan. Saya sudah niat jam 10 masih tutup karena saya malam ini ada haul abah, besok kita ada khataman lagi sama anak-anak, saya minta maaf, tapi saya menasihati ini apa adanya, kalau berlebihan bukalah pintu maaf yang sebesar-besarnya. Minta maaf kepada suamimu jangan gengsi, minta maaf kepada istrimu jangan gengsi. Tatkala kau tidur, tatkala istrimu tidur, pandanglah mereka dengan pandangan rahmah. Tatkala suamimu tidur, pandanglah mereka dengan pandangan rahmah. Insyaallah kau akan mendapatkan sakinah, mawaddah, warahmah. Terima kasih kepada semuanya. Kita saya mohon waktu 5 menit untuk ngirim doa tahlil kepada saya punya abah, dan mudah-mudahan akan menjadi amal jariahnya sahibul bait Bapak Haji, Bapak Puniran, Puniman, Punari, Bapak Punari, Haji Punari. Insyaallah mudah-mudahan jadi orang haji betulan. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah ya.
Al-Fatihah li rahim sayyidina al-habib Husain bin Taha al-Yusri Allah la arwah walidina walidika wa amatina wa amatika wa amatika حضرت النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الذين أنعم عليهم غير عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد أفضل ذكري لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله العظيم يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة Alhamdulillah dzalina amin. Mohon maaf ya, sekali lagi ada kalimat yang tidak baik saya utarakan di sini. Saya minta maaf. Itu hanya terbawa saja tapi bukan serius. Bercanda saja ya. Kalau ada yang mungkin masih istrinya ngeluh ataupun suaminya ngeluh, ngadu sama mertua atau bapaknya, ya maafkan mereka. Jangan langsung nih kata Habib Toha bengkes, jangan. Itu saya bercanda saja. Jangan ini kalimat-kalimat kayak gini nggak boleh. Ini tolong dihapus di media ya, kalimat kayak gini dihapus. Nanti jadi bumerang nanti ataupun jadi kalimat-kalimat yang diikuti oleh anak-anak muda. Seandainya ada ya seperti itu, maafkan dan ajarkan kata Habib Toha nggak baik. Itu masih mending ya. Jangan yuk munkah kelekin lakar bengkesong kulek nyang siapa nyang Habib Toha. Dan saya bilang ngomong begitu, tapi itu kan inilah media kadang-kadang ya. Jadi jangan diambil kalimat itunya saja. Jadi jangan dipotong. Bukan, kita hanya bercanda saja ataupun sabkul lisan. Minta maaf ya. Itu kalimat-kalimat yang tidak pantas diucapkan di pengajian, tolong dipotong nanti. Dipotong di dari kalimat yang tidak pantas, yang pengeditan Hasani dan tim-tim Kismul Iklam harus ngerti mana yang harus disebarkan, mana yang harus dibuang. Ini kalimat-kalimat yang enggak baik. Dan ya, itu kan hanya memberikan hardikan saja ataupun pelajaran penting bagi anak-anak muda, jangan sampai seperti itu. Kalau kebetulan ada yang sudah mengeluh dan seterusnya, maafkan mereka. Mereka juga manusia. Siapa sih yang gak salah? Siapa sih yang gak punya dosa? Pasti mereka juga salah. Sebagaimana kita sering berdosa. Suami juga begitu. Jangan sampai karena ada halal syariat yang kau lakukan kemudian dibenci oleh istrinya, kemudian kalian menyerah. Jangan. Yang tidak melanggar syariat gak apa-apa. Yang penting di hadapan kita ada Allah. Di hadapan kita ada Rasulullah. Lambat laun syariat tetap menang kok. Lambat laun syariat tetap menang. Jadi mereka adalah wanita yang harus kita ayomi. Mereka adalah wanita yang harus kita kasihi. Mereka adalah wanita yang harus kita cintai dan kita jaga kehormatannya. Sehingga itulah sifat-sifat dan ciri-ciri suami yang soleh, yang akan menjadi penghuni surga. Sekali lagi, kalau ada yang sudah memiliki sifat seperti itu, suka mengeluh, maafkan.
jangan terbawa dengan omongan saya tadi, nanti kalian lain nanti tengkar, wah ini alasannya Habib Toha, jangan ya. Insya Allah faham yang saya maksud dan tidak perlu untuk apa namanya itu untuk disebarluaskan kalimat-kalimat ini. Ini saya hanya menghardik saja. Yang belum, jangan sampai, pertahankan dirimu. Kalau yang belum menikah, pokoknya setelah aku dapat jodoh nanti, pahit manis akan aku telan. Siapapun suamiku dan apapun hasil dari ikhtiarku dan istikharahku, itulah yang terbaik untukku dan dialah imamku dari dunia sampai ke akhirat. Begitu ya, insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya rabbi bil mukhtar أكرم الشافع أصلح لنا الأحوال جنبنا الردى وأصلح شؤون المسلمين وعافهم وتولهم وادفع شرور من اعتدى يا ربي واجمع شملهم ولطفهم وانصر بهم دين النبي وأيدا ثبت لنا الأقدام واغفر ذنبنا وانشر بنا في الكون أنوار الهدى وانظر إلينا أجمعين وعافنا سرا وجهرا واشفنا من كل داء حسن اليقين منك همنا واحمنا واحمي حمانا واكفنا شر العداء واقض لنا الحاجات اجمعها وزد يا واسع الافضال منك محامدا اختم لنا الاعمار بالحسنى وفي الفردوس فاجمعنا بطه احمدا وبمقعد الصدق نشهد وجهه بحضائر القدس منازل شهدا وبجاهه يا رب فاجعلنا به من اسعد القوم الكرام السعداء وبجاهه يا رب فاجعلنا به من اسعد القوم الكرام السعداء وبجاهه يا رب فاجعلنا به من اسعد القوم الكرام السعداء وادم صلاتك والسلام عليه ما هب الشباب الفتي وحاد حدا والال اهل الطريه الصحاب الكرام تابع بحبيبك الطهر انتدى سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ولا ضالين آمين يا رب. صلي وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. يا الله دعاء masing-masing mohon nyon ke Allah, mohonlah apapun yang kau minta pada Allah, insyaallah Allah kabulkan. Ya Allah,